peb tuaj tim teb no na. Tuaj teb os, cov no ces yog cov qhiav ntsis os. Peb tuaj mus de zaub, de txiv qhiav, de dib, de taub yom. Ces kuv ob tug niam hluas thiab kuv tus dab laug peb, peb plaub nus muag tuaj mus de zaub noj na. Nej caum caum peb nrog peb mus thiab os. No ces yog peb yawg lawv lub tsev teb os. No yog lub tsev teb na. Nyob puag, cov tim no ces yog qhiav tag nrho xwb na. Peb tuaj txog puag nram peb nce kab toj tuaj ces tsis nco qab tsom rau nej saib. Peb tuaj txog pem no ces mam li tsom xwb na. Ces nce kab toj nram tuaj mas sab tiag tiag li. No kuv tus dab laug thiab kuv tus niam hluas nkawd, peb cov mas tawm tawm hws xwb. Tim no ces yog niam pog lawv cov qhiav na, qhiav thiab pob kws thiab taub thiab dib os. Ces peb yuav pais de dib de taub na. No ces yog ntsis taub os, cov ntsis taub yom, taub mos mos no. Ces kuv tus dab laug thiab kuv tus niam hluas peb mus na. Cov ntawm no ces yog kab tsib yom. Cov no ces kab tsib zoo zoo os, cov kab tsib mas zoo tiag tiag li na. No peb pais, peb mus ntais pob kws ntawd. Koj yog pob kws txua pob kws nplaum mas? Saib na. Cov no ces yog qhiav, cov tim no ces yog qhiav dub na, ho ntawm no ces yog qhiav ntsis yom. Cov no ces yog cov qhiav tshiab cog xyoo no, zoo tiag tiag li thiab na. Yog leej twg xav tau los tuaj nug tau na. Tus dab laug tseem de kua txob. Cov no ces yog mab iab yom. Ces cov qhiav no mas zoo tiag li os. Zoo zoo li na. Ces cov qhiav no ces yog cov qhiav cog xyoo no yom. Twb txi txiv qhiav lawm lawm. Saib seb. Txi txiv qhiav. Lawv peb twb de txiv qhiav thiab na. No ces yog thaj nplej na, nplej mas zoo tiag tiag li os. Thaj teb nplej os. Zoo li no yom. No rau puag saud na. Ib co nplej zoo zoo xwb os. No ces yog dib os. Dib nyuam qhuav txi cov me nyuam quav ntas me me nyob hauv no. Cov nplej no mas zoo tiag tiag li os. Koj mus kiag ces twb txij kiag duav na yom. Koj pais ces twb txij duav lawm na. Cov nplej mas zoo tiag tiag li na. No rau puag saud yom. No rau puag saud. Ib co nplej uas zoo xwb os lawm. Nej nyob rau nram no ces seb nej puas nco qab lawm yom. Nyob toj siab ces muaj nplej zoo nkauj thiab muaj dib muaj taub txhij txhua li na. Cov nplej no ces zoo tiag tiag li os. Zoo tshaj plaws li cov nplej no na, no rau puag saud ces nplej li nplej xwb yom. Ho puag tim no ces yog pob kws na. Cov puag tom no ces pob kws thiab ntsis taub thiab dib thiab qhiav thiab pob kws ntau ntawd rau puag pem lawm yom. Ces peb los haus dej os. Haus dej na, nyob toj siab mas haus dej mas laj siab tshaj plaws. Hnub no peb tuaj ces sab sab kub os. Sab kub ces nqhis dej ces los haus dej yom. Kuv tus niam hlob haus dej, neb cab qhov kuv hais neb. Tus niam hlob nkawd de dej haus na, dej ces ntws ntws pub pem los yom, pub pem cov pob kws pub pem los na. Cov dej no ces txav txav kub thiab ces txias txias, haus tau loj loj siab li lawm. Yog lub no ces yog dib yom, cov dib os lawm, dib mas txi zoo nkauj tiag tiag li na. Cov no ces taub li taub xwb os, tsis taub na. Niam laus ob lub dib os, zoo nkauj tiag tiag li os. Tus niam hlob nkawd mus de dib na. Dib mas ntau ntau os, tiam sis mas hmab dib tuag tag yom. Peb tuaj thaum lub nyuag hmab dib tuag tag lawm ces tsis pom txoj hmab dib li. Niam hlob nkawd de dib na. De dib ces hmab dib yog cov no yom. Noj kiag. Noj kiag. Tshav kub kub lawm, peb hnub peb tuaj ces tshav kub tshaj plaws na. Tso rau nej saib dib os. Dib mas zoo nkauj tiag tiag li na. No yog lub dib zoo nkauj tshaj plaws li os. Muaj tsau kawg. Pais xauj pem toj pem no puas muaj. Dib thiab ntsis taub mas, ntsis taub ntau tshaj plaws thiab ntsis taub. Ib co mos mos. Cov ntsis taub no mas mos tiag tiag li os. Thiab seb, ib tsob mos mos li no na. Hmo no mas cov ntsis taub mas hlav tau mos mos thiab ntxim qab. No ces de ntsis taub, de ntsis taub, de ntsis taub thiab de zaub iab. Tam sim no tshav kub ces lawv tshav kub tshaj plaws li os. Zaub iab yog cov no na, zaub iab yog cov no yom. Zaub iab, de zaub iab, de zaub iab thiab de ntsis taub. Kuv de tau ib kawm dib thiab ib co ntsis taub nyob hauv no na. Sim ntsia seb dib os lawm, dib ntxim qab tshaj plaws na. De tau ib kawm no yom. Peb de ob kawm dib, ob kawm dib, ib kawm dib ntxim qab no. Cov no ces yog cov dib yom. Peb de ntsis taub rau na. No yog lawv cov taum. Cov no ces peb los tau tsev na, peb de tau ces peb yuav los mus tsev os. No ces peb los mus tsev os. Peb pem de ntsis taub thiab pem de txiv qhiav ces peb los mus tsev na. Tshav kub tiag tiag li os. Hnub no ces thiaj txawj tshav kub lawm.